Nĩ saa 3:30, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ. Ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende nĩtwalela maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengelelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Opiyo Wandayi kũweta kana nĩmathoketye Kalonzo Musyoka silikalĩnĩ yoo na ti ũsengy'o kwona maithũkũmana nake o mĩtũkĩ. Mũnini wa spika Masakũ kũvũthĩĩsya ndeto sya Bishop Abraham Mulwa asya kana ve atongoi meũvata Mũsumbĩ Ruto kũtambũka Ũkamba. Rigathi Gachagua kũthingĩlĩla kana aendee kwĩyũmbanĩsya kũmwĩnũkya Ruto ũnyuvaninĩ wa 2027. Na mũsili mũnene wa makoani kũweta mũvea wake nĩwĩyũmbanĩsye makoani ma maũnyuvani manini mokĩte na ũnyuvani wa 2027. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũkwatĩanĩe nginya mũthya, tũnengelele mawoni maku kwĩsĩla 23915. Minista mũveanĩ wa mwaki na mauta Opiyo Wandayi nĩwaweta kana ti ũsengy'o kwona silikalĩ ya Kenya Kwanza ungu wa ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto ĩithũkũma na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Wandayi aineena sokonĩ wa Nthangani wodinĩ ya Tharaka Mwingĩ ya ĩũlũ nĩwaelesya vala ĩtongoesye kyathĩ kya kũvingũa ĩseso ya kwĩkĩwa kwa mwaki wa sitima kĩsionĩ kya Mwingĩ North, nĩwaelesya kana silikalĩ ĩĩ nĩ ya kĩla mũtongoi na mwene nthĩ ethũkũmaa kwa wĩananu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Ũneenea sokonĩ wa Nthangani wodinĩ ĩĩ ya Tharaka Nithi Mwingĩ North, kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya kwĩkĩwa sitima wodinĩ ĩĩ na ĩla ya Mumonĩ, minista mũveanĩ wa mwaki Opiyo Wandayi nĩwaweta ta ve uwezekano wa serikali ya katĩ kũthũkũma na mũtongoi wa ngalĩko ya ũlei Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa kĩla Wandayi waweta, serikali ya Kenya Kwanza ta ĩyumĩtye ũthũkũma na kĩla mũtongoi kĩthitonĩ kya ũkwatany'a Kenya na kũmathũkũma kwa wĩananu. Ya Mungu ni mengi sana. Hivi karibuni pengine mnaweza shangaa mkiona sisi tunafanya kazi pamoja na Mheshimiwa Kalonzo. Si ndio? Mnaweza shangaa mkiona Kalonzo anafanya kazi na Mheshimiwa Ruto. Eh? Na Mheshimiwa Raila, na Mheshimiwa Kithure Kindiki, si ndio? Yeah. Kwa sababu ni Kenya ni kubwa kuliko kila mmoja wetu. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufungua ukurasa mpya wa uongozi na ya maendeleo, kwa sababu yeye ndiye rais wa kwanza ambaye ameamua ya kwamba hii nchi ni kubwa na ni ya kila mtu. Minista ũũ weta kana kĩsio kĩĩ kya Mwingĩ North, vala nĩvo mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper umĩte, ta kĩũthi ũthũkũmwa ta isio ingĩ, kwĩanana na mwolooto wa Mũsumbĩ William Ruto wa ũthũkũma isio syonthe kwa wĩananu. Itakuwa aibu kubwa sana ikiwa Kenya itakuwa inasonga mbele na Mwingi North inabaki nyuma. Si ndio? Lazima Mwingi North isonge mbele pamoja na sehemu zingine za Kenya. Na tumesema kama serikali ya kwamba mambo ya siasa hatushughuliki nayo wakati huu. At this point in time, our focus is development. Politics will come later. Kwa wakati huu, sisi kama wizara ni kazi yetu kusaidia Mheshimiwa Rais kutimiza ahadi zake kwenu, hasa kuhusu mambo ya stima. Ndio wakati wa kura ukifika tena, tutarudi kwenu na scorecard. Mtakuwa mkituona mara kwa mara tukishughulikia mambo ya maendeleo ya eneo hili. Ta ũu nũkũweta mĩsyĩ mbee wa 15,000 kauntinĩ ĩĩ ya Kitui ta ĩvikĩte ũkwata mwaki ya sitima. And Kitui County kwa jumla ilipewa karibu 2.3 billion shillings kuunganisha about 15,000 households. Hiyo pesa inaweza onekana ni kubwa, lakini sio kubwa. Ni kidogo mno, kwa sababu mambo ya stima inahitaji pesa nyingi zaidi. Mũyumbe wa Mwingĩ North, Engineer Paul Nzengo, ũthuthya serikali kwĩanĩsya mĩradi ĩla mathana kwĩ ene nthĩ. Nĩ vala nake MCA wa kĩsio kĩĩ Mũthengi Ndagara waweta kĩsio kĩla kĩna sitima wodinĩ ĩĩ ta kĩlungu kya 1 ĩũlũ wa 100, vala waweta ta wĩyumĩtye ũthũkũma na serikali ya katĩ no kenda kũkwata mĩradi ya maendeeo kĩsionĩ kĩĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩtiĩtwe ĩtina mũno kĩ maendeeo. 140 million. Naomba waziri, hii siku Isikuwe ni maneno ya siasa, ikuwe ni kusema na kutenda. Sababu mara nyingi mambo inafanyika, community wanaletwa hapa, wanaambiwa maneno mazuri, wanacheka, wanafurahi, lakini baadaye budget inaenda inapotelea na huko. Sasa inabaki ni mheshimiwa aenda ukauliza waziri kuliendaje, na hiyo mambo tunaomba isifanyike round hii. Kama una launch project, bwana waziri, na najua wewe ni mtu serious na hauchezangi, tafadhali naomba umake sure ya kwamba hiyo pesa, hata kama inatafutwa kwa supplementary, imewekwa. Ndio hao watu wa Tharaka, wa Tharakanithi wasifurahi bure. Ama mnasemaje? Kuna viongozi wetu wamekuwa katika hali ya kusema kwamba ati wewe uko kwa hii chama, hauwezi kwenda kuitisha maendeleo. Mimi nilienda pale kwa State House wakati fulani, na nikaenda pia kwa naibu wetu wa rais Kithure Kindiki, ambaye ni yeye alileta hapa. Hapa umekaa ndipo Kithure Kindiki alikuwa amekaa, naibu wa rais. Akatuletea sub county yetu hapa. Hata stima, najua hata waziri wa mambo ya communication ni rafiki yako. Hapa tuko kwa giza totoro, hata wakati tulikuwa tunauliza umefika wapi, kidogo kidogo hakuna maneno ya network. Kwa hivyo ukitutafutia vile vile masuala ya network kando na stima, tutafurahi sana. Kũripota vilingi wa maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na ĩngĩ MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwavũthĩĩsye ndeto sya Bishop wa makanisa ma AIC Kenya, Bishop Abraham Mulwa, ũla ũnawetie kana ve amwe ma atongoi matekwenda Mũsumbĩ William Ruto aithoka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Aineena ĩsesonĩ ya kũnengane basarĩ sokonĩ wa Itũndũ Imũnĩ Masinga, Mwanthi nĩwaweta kana vai mũndũ ũsiĩĩte Mũsumbĩ Ruto kũtambũka Ũkamba, ateo nĩwaĩlĩte kũka na mĩlati ya maendeeo tondũ wĩthĩĩtwe ayĩka yĩla watambũka isionĩ ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Aineena kavindanĩ ka ĩseso ya kwaa mavalũa ma basarĩ kũya Itũndũ Imũnĩ ya Kalakala Masinga, Mwanthi nĩwavyaĩĩa na ĩtheka ũneeni wa Bishop mũnene wa makanisa ma AIC vaa Kenya, Abraham Mulwa, wa kana President William Ruto nĩwĩthĩĩtwe aisiĩĩwa kũtambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na nĩĩw'a mũineena ndaĩle ũka kũũ, nĩenda ũmanya ũsu ũkwasya ndaĩle ũka kũũ nĩ kwethe kana ĩkwoswe. Nũndũ ndwĩ na right ya kũmwĩa ndaĩle ũka kũũ, wĩmwĩa ndeũka kũũ na we ndũ ũndũ wĩkaa nĩ kana kwĩkwara. Ekai kwenda ũtw'ĩke ĩvutavutĩlya, yũlũka, yĩvalũka vaa na kũkinya waĩ tũteetee. Ĩyo tĩ Masakũ, na tĩ na mũsumbĩ kũu. Na tĩ kwĩ nĩw'ie mũthũkũmi ũmwe aneena aasya, Ruto aĩkosiwa kũka Ũkamba. Na ithyĩ ta Akamba kana ta mbaĩ tũyaaĩsosiĩa Ruto mũthenya o na ũmwe kũka Ũkamba. Ruto asiĩĩtwe nĩ ĩla wekalile nthĩ akũlw'a eũka ũvingũa kyaũ Ũkamba kya amantha kyaa. Ti ithyĩ tũlea yũka. Mwanthi nĩwaweta vai mũndũ o na wĩva waamũvata Mũsumbĩ William Ruto kũka Ũkamba, ateo athingĩlĩĩla ndambũka sya Mũsumbĩ syaĩle ũkany'a na maendeeo moneka o tondũ wĩthĩĩtwe ayĩka isionĩ ila ingĩ. O ĩngĩ eweta kũema kũka Ũkamba kwa Mũsumbĩ Ruto ta kumanĩte na kwĩtha vate maendeeo ũetete ĩlembetanĩ yĩĩ. Kwoou twĩenda kwasya ketha nũkwenda kũka Ũkamba, nĩoke Ũkamba, nĩ mũvingũe, lakini ayũka akuĩe andũ ma Ũkamba syĩndũ o tondũ kũndũ kũla kũngĩ na maendeeo ũndũ kũndũ kũla kũngĩ kũilyĩ. Ti ũw'o ningĩ? Ĩ, nũndũ ithyĩ twĩenda maendeeo. Mũndũ ũngama mbee wa andũ akamea, "Kĩĩ nĩkyo nĩkwetye, nũndũ mwanengie mbesa syenyu." Ĩla naea ngewa ya maendeeo, vaa naea ngewa ya maendeeo ma county, ithyĩ twĩ na 15%. 15%, maendeeo asu naweta onthe nĩ ma 15%. 85%, keka yu national yea ngewa ya 85%, vaa kwitũ Ekalakala. Vai kĩndũ twĩka tũtialĩte ta tũthũkũmĩte wĩa w'onthe, na ti w'o? Kwoou ithyĩ twĩkũlya mũgao witũ ta region wa 85%, naw'o ũke, nĩ kenda ayũka Ũkamba akethe ve kĩndũ kwete kwĩka. Na ithyĩ tũi na thĩna nake ayũka kũũ. Akooka, na oka tũithi tũkamwĩthukĩĩsye, lakini ũndũ wĩkaa kũla kũngĩ, na ithyĩ twĩka ũu kana ti w'o? O kavindanĩ kau, Mwanthi nĩwoosa mwanya ũyũ na kũweta ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka tawe mũtongoi ũla wĩ na ũtonyi wa kũmwĩnũkya Mũsumbĩ Ruto nthĩnĩ wa ũsakũani wa mwaka wa 2027. Ĩsavu yeekwa na candidate syonthe ila sivyaa sita syĩ katika opposition sikĩisye kũka kwonany'a kana Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka anengwa tawe flag bearer wa opposition 2027, nowe e weka ũtonya ũvalũkya silikalĩ ũũ wĩvo. Na yu naitũ tĩenda tĩyove kavyũ kũlĩ. Ve kĩndũ kĩneenawa ĩ Gachagua, waneenie aasya kula sitũ nĩ nini. Na twona ta watũtavisye naĩ. Yu ũw'o ndamaanishaa nĩ nini, amaanishaa tũyosete kula. Population twĩ nayo, lakini tũyosete kula. Nĩ kenda tĩkasenzya silikalĩ, no twosie kula. Kana ti w'o? But no mpaka twose kula, nĩ kenda ketha ĩtũkwasya tĩ ũsupport Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, tĩthe tĩ na numbers. Hello? Hello? Vave kula sya Kalonzo ĩndĩ? O vave sya Kalonzo? Ĩĩ, 2027 Mũkamba na ithyonthe tĩtha tĩkinyĩlĩte lainĩ ũsu. Neka nake nĩ kenda akanewe mando ĩsu ya ũtũtongoesya ta nthĩ. Tĩyĩmanyĩlĩle round ĩĩ ta mbaĩ, twose mĩtĩ ya kula, ona twasya one term, ona twasya two term, tĩte na kura, tĩikatonya ũmumya kĩvĩla. Tiw'o? No mpaka twose kura nĩ kenda 2027 tĩthĩ no same. Na tĩilea na kura sitũ, ũndũ Jaluo sileaa na kura syoo, tũilea na kura sitũ, ũndũ andũ ma kĩĩmanĩ maleaa na kura syoo, makasya tĩkakũne ĩsandũkũnĩ yĩmwe na mayema vu nũndũ nĩ kenda matonye ũkwata ũsumbĩ na ũtongoi. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwathingĩlĩĩla ena mũĩkĩĩo kana mwakanĩ wa ũsakũani wa 2027 kũkeethĩwa na silikalĩ mweũ, na kĩtuminĩ kĩu akũlya Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza kũkwatĩanĩa na Akenya ala angĩ nthĩnĩ wa kũmantha ala makoselela myanya ya ũtongoi Ruto akuthũa. Gachagua aneena kĩĩ ekwĩa Boston, nthĩ ya America, kavindanĩ kala ĩkomanĩte na Kenya, vala woosa yanya ya kũtũngĩthya ũneeni wa Mũsumbĩ Ruto mũthenyanĩ wa Wakyumwa, yĩla ũnaĩ kanisanĩ wa AIC Mbomanĩ Masakũ. Aiweta mo ta ngalĩko ya ũlei mayĩsa kũendeesya mĩvango yake ĩla yusũĩtwe nĩ ũvũngũ. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nĩ Rigathi Gachagua, mũkũlĩ ngalĩkonĩ ya ũlei, vaa e nthĩ ya America, nzikayonĩ sya ũmantha Akenya ala mekalaa nthĩ sya nza, kana diaspora. Ũneeni wake nĩ mweũ, ũla ũkwonany'a kwĩyĩamini. Vaa Gachagua akĩweta kana kĩmwe kĩmũetete nthĩ ya America nĩ kũmantha Akenya na kũkwatĩanĩa namo ĩũlũ wa ũndũ makatwaĩsya silikalĩ mweũ ũla ũkoseleela kuma vala ve Ruto. Gachagua akĩweta kana ena mũĩkĩĩo wa 100 ĩũlũ wa 100 kana Ruto ndakyona ĩngĩ mwaka wa 2027. I want us to have a partnership with the diaspora people because I'm sure 100% there is gonna be a regime change in Kenya. We are going to have a new government, and we want to start preparing our partners in the new administration. Yeah? There is no need for us to wait when we have sent Ruto home, then I start coming to ask you how we can work together. Since we are sure ataenda nyumbani. Eh? Kwani hapa ni one term? Hapa ni one term? What do you mean? Here in the States? In Boston? It's one term? Ah, let me test nione kama ni one term. Haya, harambee! Wewe Ruto. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. O na vaivĩtĩte mũthenya ũmwe, ndongoi ĩĩ ya kyama kya DCP nĩyatũngĩthya ũneeni wa Ruto ĩla ũnaĩ Bomani AIC Masakũ, vala ũnawetie kana ngalĩko ya ũlei yaĩlĩte kwamba ũmantha agenda nĩ kenda moke ũsindana nake. William Ruto, I have seen when you were in Machakos, you have said that the opposition have no policy, have no sera, and you need to know how they will improve on your policies and your programs. Mr. President, it is not possible to improve most of your programs. Your biggest program is lying. We obviously cannot improve on it. We want to bring a new government to put an end to lying. Mr. President, your legacy is abduction. How can we improve on abduction? We shall bring an end to abductions. Gachagua ndanaũngamĩla vau, nĩwaendeea na kumbũla kana mũũme wa ngavana wa Nakuru, Sam Mburu, nĩwe mũnyanya wa mũsumbĩ ũla wa vakuvĩ na ũla ũkee kwĩkũna kĩthũi yu kwa kwĩthĩa ainenga volisi mĩao na myolooto ya ũvinyĩĩa ene nthĩ ma Nakuru, na vai matambya ma kĩ-mĩao wĩsa kwosewa. The husband of Governor Susan Kihika, called Sam Mburu, is the one who is giving instructions to police. I asked police, as who? No, he has said the wife is in charge of the county government and him, he is in charge of the national government in Nakuru. How so? He says, tells the police, "I am the business partner of William Ruto. All the meters that are sold to Kenya Power, I am the one who imports them on behalf of William Ruto and shares profit with him. All the fertilizer that is bought in the country, I'm the one who imports and we share the profit. All the rice that is imported duty free and sugar, I import on behalf of William Ruto. I'm the one who funds his politics and his life. So my word here in Nakuru is final." Huyu Susan Kihika, I have already told the people of Nakuru, for what Mburu is doing, akitumia jina ya Ruto kuhangaisha watu ya Nakuru, to punish him, bibi yake Susan Kihika akuwe. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah nĩwavũthĩĩsya ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ na mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua aimũweta ta we wa kũtongosya tamu ũmwe ĩtina wa kwĩthĩwa anaĩ mũyumbe kwa tamu ũmwe na mũnini wa mũsumbĩ kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Aineena kũya Chuka Igamba Ng'ombe kyathĩnĩ kya kwambĩĩsya kwĩkĩa lami lelũ ũmwe kĩsionĩ kĩu, Ichung'wah nĩwaweta kana Gachagua aendeeie na kũvuĩa ũteti wa kĩ-mbaĩ na mũaanĩko Kenya yonthe, ateo yu nguma syake niendeeie na kũthela. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Aineenea kũya Chuka Igamba Ng'ombe, ĩla yĩ kaũndĩnĩ ya Tharaka Nithi, mũtongoi ũũ wa ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah nĩwaendeea kũvyaĩa vaasa ũteti wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aimũweta ta mũndũ waemiwe nĩ kwonany'a ũtongoi kavindanĩ kala ũnaĩ kĩvĩlanĩ. Tharaka Nithi, Kenya yote, William Ruto, Kithure Kindiki. Hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya nani? Hiyo ni ya nani? Wale wanasema maneno ya one term ni wao wenyewe wanajisema. Si mnajua hivyo? Basi tutoe hiyo two term vizuri. Harambee! Harambee! Yule mtu ambaye anaongoza kwaya ya one term alikuwa bungeni term moja, kwa hivyo anamaanisha yeye ni one term. Yule mwingine mwenye ako na yeye hapo, sijui anaitwa Eunice, alikuwa Eunice ama Eugene, nani anaitwa? Alikuwa bungeni term moja, kwa hivyo anaitwa yeye mwenyewe ni one term, si ndio? Haya, yule mama mwingine mwenye anakodoa macho sana sana, huyo mama anaongea na fujo, anafikiria watu. Huyo mama sasa tunaongea na yeye nini? Ama anafikiria tunaogopa macho yake? Hauwezi kuwa cleared kusimama. Hao watu wengine wote anatembea na wao ni wale sampuli tunajua. Wengine sijui mwingine wa watermelon. Huyo mtu anaweza kuwa rais haki hata wewe ukiangalia kweli? Ichung'wah ĩngĩ nĩwaendeea kũmũweta Gachagua ta mũndũ wĩthĩĩtwe na siasa nthũku sya kũvuĩa kĩmena kya kĩ-mbaĩ na ithokoo kwĩ vo kũaany'a ene nthĩ, aiweta yu siasa syake ta mbĩte nĩ ĩvinda va Kenya. Wale wengine wakija hapa hawawezi kupea ajenda yao. Ukiwauliza ajenda, wanakuambia ni one term. Ukiwauliza one term ni nini, wanakuambia Kasongo. Ukiwauliza Kasongo nini, ati William Ruto aende. Na nimesikia wametoka hapa, wamepeleka ukabila mpaka Marekani. Ule mtu ako na koti kubwa, ule mtu ako na suti kombo, yule mtu ako na sura personal, alisema ati hatuwezi kanyaga hapa. Ako wapi aone tuko hapa Chuka Igamba Ng'ombe? Ndeto ii eneenaa kavindanĩ kala weetha yambĩlĩĩlya kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa Kaanwa Majati kũthi Kamũtirya, aatĩanĩte na mũmbunge wa kĩsio kyu kya Chuka Igamba Ng'ombe, Patrick Munene, vala watũmĩie ĩvuso yu kũkathĩĩa mũno mũnini wa President Kithure Kindiki nũndũ wa kwonany'a ũtongoi mwaĩlu wa kũkwatany'a ene nthĩ, aimũweta ta wĩ na ndoto nene o na kwĩsa ũtw'ĩka mũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ mwakanĩ wa 2032. Si ni mtoto wetu hapa? Si mimi nitakuwa mtu yenyu pia? Si yeye ni fire, si fire? Ni moto, si moto? Kindiki ni fire, sio fire? Kindiki ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Kindiki ni mnoma? Ina kazi yake ni kushinda akitukana Kindiki. Ati anamuita soprano, ati anamuita Mister Moneybags, ati anamuita Mister Yes Sir. Tumeambia Profesa Kithure Kindiki, wewe itwa ile majina yote utaitwa, lakini wewe kaa nyuma ya William Ruto, Kindiki akiwa deputy president wa Kenya. Vile Wameru wamesimama na Wakikuyu, Wakikuyu pia tusimame na ndugu yetu Profesa Kithure Kindiki, tuone uongozi ikija hapa. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendeeye na kũmanyĩthya. Mũsili mũnene wa makoani Mũandu Martha Koome nĩwalũlũmĩĩlya mũvea wake nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ waĩlĩte kwa ũsili wa makoani wĩ na ũmĩlu na wĩthĩanu kulanĩ nini syũkĩte vamwe na ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2027. Koome aineena kavindanĩ kala mũvea wa ũsili wa makoani watangaasa mũvango wake wa kĩũthũkũmi kũkonya maũnyuvani wa mwaka wa 2025, 2028, nĩwavetanga wia wa kana mũvea wake wĩyĩũngamĩte, vala wakũlya ene nthĩ na ene ianda kĩvathũkany'o makwate kw'oko mũvea ũũ kũĩkĩĩthya ndemokulasia ya ene nthĩ ĩvindanĩ ya kura nĩyalũlũmĩĩlw'a. Benjamin Mwaka ena maũvoo. I, Erastus. Kyumwa kĩmwe ĩtina wa nzama ĩmbya ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC kwavĩthw'a na kũthaĩa andũ kwambĩĩsya ũthũkũmi, mũvĩa wa ũsili wa makoani o naw'o nĩwalika savalĩnĩ ĩĩ, kĩeleelonĩ kĩnene kya kũĩkĩĩthya ũsili wa makoani kũkonya maũnyuvani manini mokĩte, vamwe na ala makaumĩla ĩtina wa kĩkũngũ kĩnene kya mwaka wa 2027, nĩwethĩwa wa kwendeesya kĩla mwene nthĩ. Kwĩ ũmũnthĩ, mũvĩa ũũ wa ũsili wa makoani nĩwatangaasa plani yoo ya mwaka wa 2025 kũvikĩa 2028, Chief Justice Martha Koome eweta nĩmeyũmbanĩtye kwa ũsili wa katĩ wĩna wĩthĩanu, wĩananu na wĩyũngamĩe makoaninĩ aa ĩla maumĩla. I want to affirm the judiciary's stand that we are ready and fully committed to adjudicate electoral disputes with fairness, with efficiency, with independence in mind, because we are only committed and faithful to our oath of office, and we will do this with integrity. Just as we have done in the last three electoral cycles in the post-2010 era, I want to urge all the stakeholders and indeed all Kenyans to join hands with the judiciary to safeguard our constitutional democracy and ensure that ours is a just, peaceful and democratic country. Ĩngĩ CJ Koome nĩwakũlya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa ene ianda onthe, aiweta ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya ĩseso ya ũnyuvani nĩyaendeea yĩ na mũuo na ĩyĩthĩwa ya kũĩkĩĩka. As we launch our new plan for 2025 to 2029, I want to reaffirm, like other speakers have said, our unwavering commitment to strengthening the architecture of electoral justice in Kenya. The plan we have serves not only as a roadmap for our preparedness towards the 2027 general elections, but also as a blueprint for how judiciary will continue to defend the integrity of the electoral process, the independence of the judiciary, and to foster public confidence in judicial adjudication of electoral disputes. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani kyumwanĩ kĩvĩtu nĩnawetie ve na maũnyuvani manini 22 ala meteele kũtwaĩw'a. Ĩngĩ nĩnawetie ve na maininĩva maũkũlyo kuma ilĩonĩ ũyumbe inya ma kũvetanga ayumbe moo kwĩsĩla nzĩa ya ũkolany'o wa saii. Na yu wasya ũũ wa Chief Justice Koome ũũka ĩvindanĩ yĩĩ ũneenany'a muutĩa kũkony'a ũng'ei wa kura ũendee kũvũavũany'a ateti mũlengonĩ wa broad-based, ala kyumwanĩ kĩĩ kĩvĩtie manakũniwe mũsomo mũvyũ nĩ mũnene wa maminista Musalia Mudavadi. Wale wanasiasa, hata wale wanaongea wakiwa kwa mrengo wetu, wanasema ati kura ya Ruto itaibwa. Muwache kuzungumza upuzi. Ruto hataiba kura. Ruto atapigiwa kura halali ya kushinda. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Maminista ma ũiiti kuma kaunti syonthe syĩ 47 yu mekũlya nzama ya magavana ĩvĩndũe nzĩa sya kũlika mũtandaonĩ wa SHA kuma password ya kũtũmĩa ĩvinda yĩmwe kana OTP na kwĩkĩa walany'o wa kũtũmĩa nzĩa ingĩ ta syaa kana ũthyũ ila syĩsĩkanĩe ta biometrics. Minista wa ũiiti kaunti ya Masakũ, Justus Kasivu, nĩwaumbũla kana nĩvethĩĩtwe na kũselewa kana kũselewa kwa kũnengane ũiiti kumanwa na mathĩna ma kũtũmĩa password ĩsu ya kũtũma simũnĩ kĩla ĩvinda, na mũno kwa syana ila ikwenda ũiiti wa mĩtũkĩ. Ĩweta kana nzĩa ĩĩ ya biometrics yĩthĩwa ĩithũkũma kwa mĩtũkĩ na kũnengane ũiiti ũla waĩlĩte. Daniel Mwongela nũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Justus Kasivu, elesya kana ta ngwatanĩo ya maminista ma mĩvĩa ya ũiiti kauntinĩ syonthe syĩ 47 nĩmaendee na ũsukuma kwona ũndũ mũvĩa wa ũiiti silikalĩ nene ĩkwĩthukĩĩsya kĩĩo kya ene nthĩ na kũseũvya mĩtambo ya SHA, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmavetangĩwa mwĩao ũla wĩvo wa kwamba kũĩva mwaka mũima nĩ kenda kũtetheka na walany'o wa SHA. Tumepata malalamiko kidogo, na ni kweli kuna changamoto wakati tunaenda kwa mahospitali yetu ya SHA. Ya kwanza, mara unapata systems za SHA ziko chini na inachukua muda wakati wa watu wanahudumiwa. Na hiyo tumeongea na magavana wetu through COG, na najua anazungumza na ministry na SHA, ndio hiyo maneno ya system iweze kurekebishwa. Ile jambo lingine ni vile watu wanaambiwa wakienda kutibiwa, wawe wamelipa 100% of the premiums. Hiyo nayo imekuwa pia ni changamoto, manake unapata mtu kulipa miezi yote 12 pia ni changamoto, na tunauliza ya kwamba kama hiyo inaweza punguzwa, angalau mtu awe amelipa kama miezi 2 ama amelipa per quarter, alafu akienda kwa hospitali anaweza kuhudumiwa. Jambo la mwisho na yenye nataka kuhimiza wakazi wa Machakos, tafadhali tuweze kujiandikisha SHA, sababu tukijiandikisha SHA na tuende kwa mahospitali, bill zetu zote zitalipwa na SHA, na tutamaliza hii maneno ya kwenda kuuza ng'ombe, kwenda kuuza kichaka, kuuza shamba ndio uweze kulipa pesa ya matibabu, ama hii maneno ya kuweka maharambee na WhatsApp tuchange pesa ya matibabu. Ukiregister SHA na uende kwa mahospitali yetu yote ya Machakos County, utahudumiwa bure. Kwa ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũkũlya ene nthĩ o maendee na kwĩyandĩkĩthya ungu wa walany'o wa SHA, na weta kana ona kũtw'ĩka mĩtambo yĩna thĩna, walany'o nũendee na ũtetheesya aũwau aingĩ ala aingĩ moo maminĩte kũĩvĩwa mbĩlũ ungu wa walany'o ũsu. Mimi nawahakikishia wakaaji wa Machakos ya kwamba SHA inasaidia watu sana. Kama wewe umeregister SHA na familia yako na muende kwa hospitali, mahospitali zetu zote zinakubali SHA na utatibiwa na upewe madawa na utoke bila kuitishwa pesa zozote. Kwa sasa, registration hapa Machakos County tuko katika percentage 43%. Out of population yetu ya hapa Machakos yote, watu 43% of the population wamekuwa registered na SHA. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 kauntinĩ ya Masakũ. Nzama ya magavana yu nĩyaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ mũkunĩkĩli wa masavu ma silikalĩ kwenda kũkunĩkĩla ũtũmĩi wa ilovia sya bursary kwĩ kaunti thanthatũ na ila nĩ sya myaka ĩna mĩvĩtu, maiweta kana ndatĩĩte mĩao. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya magavana Ahmed Abdullahi nĩwaweta kana ũũ ti waĩlu, nĩkwĩthĩwa vai ũtũmĩi mũthũku wa ilovia ũnavikĩĩa kũkũsĩĩwa kwĩ kaunti isu. Ĩngĩ aiweta kana ũkunĩkĩli wa ilovia ii ũtwaĩĩaw'a ĩtina wa kĩla myaka 6. Angelina Musee ena ĩlivoti. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ na kĩla kyetete vamwe nzama ĩĩ, walany'o wa Food for Education na komitii ya kĩsomo mbungenĩ nene na ĩla ya Senate, mwene kĩvĩla wa nzama ya magavana Ahmed Abdullahi nĩwaweta kana yu ĩtambya ya mũkunĩkĩli wa masavu ma silikalĩ ya kwenda kwĩkĩa ũkunĩkĩli kaunti isu thanthatũ nĩ ũvathũkanu na mĩao. So we're wondering, why are we being now ambushed with this other sample of six counties selected? If we've been told that those counties were found to have done something wrong and they are under special audit or investigation, it's a different matter. But you just don't wake up and say, "We want to see how this works with these six counties, and we're going to look at the last 4 years." Yet, the law is very clear under Article 229 and also the Public Audit Act that audits must be done within 6 months. Nĩwaweta kana ũkunĩkĩli wa ilovia wĩkawa kĩla ĩtina wa myei 6, ĩndĩ ti ĩtina wa myaka 4. Aiweta kana magavana ala me ũtongoinĩ timo maĩ vo mwaka wa 2021. The Auditor General has selected six counties to do an audit, which is against the law, because in their letter, they had not indicated that they want to audit bursaries and ECDE as a special audit, but just audit for audit's sake. And we know the laws ask that we do audit within 6 months and not 4 years, as has been directed by the Auditor General. Ũũ woka kavindanĩ kala makũneenanĩsya mawalany'o na mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kwĩkĩwa kũlũnga kũnyaĩĩkw'a kwa lĩu sukulunĩ sya ECD ungu wa walany'o wa Food for Education, vala Abdullahi waweta kana mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kũseũvw'a ĩkasomwa rasmi ĩkomanonĩ ya magavana na yĩla yĩkatwaĩwa kauntinĩ ya Homa Bay. We've already done an oversight in some counties, and I'm happy to say that this particular function of feeding program, where the counties are doing this feeding program, the enrollments are up, the kids are doing better, because you all know that to keep the young ones for hours in class without food or without eating anything, we all come from different regions. Some regions, some parents are not able to give their young ones food to go to school with. So that feeding programs comes in very, very importantly for these kids to be able to be kept in school. Tangu mwanzo wa taifa hili mwaka wa 63, serikali ya Kenya haijatenga fedha zozote kuelekea katika kazi ile. Kwa miaka mingi imewategemea wahifadhi na makanisa, misikiti na tuseme tu vitengo vya dini kuendeleza kiwango hicho cha elimu. So, and this policy also tries to leverage on the local foods, right? If in one area there's a lot of sorghum, beans, maize, then that's what probably they're trying to suggest that to also spur the local economy, that that's the food that is bought to be given to kids in that particular locality. In another one, they might decide they'll give their kids camel milk. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse nĩwakũlya masukulu kũeka kũkwama na mavalũa ma amanyĩw'a ala mamina sukulu mena mathiĩ ma fees. Aiweta amanyĩw'a asu maĩle kũnewa mavalũa moo sikayonĩ sya kũendeea na masomo na kwaĩlya ũnĩ woo. Kũu asyai ma amanyĩw'a asu maimantha nzĩa sya ũndũ wa kũmina mathiĩ asu. Mutuse aneena kĩĩ kavindanĩ ka kyathĩ kya kũtuva amanyĩw'a ala manekĩte nesa sukulunĩ wa imwana wa Kalulĩnĩ, vala kavindanĩ kau wavingũa vandũ va kũthambĩa kana swimming pool sukulunĩ ũsu, ĩla ĩnaakiwe na kĩmanza kya silingi milioni 14 ungu wa kĩnandũ kya NGCDF. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Nĩ kavindanĩ kala mũmbunge ũũ Mwengi Mutuse watongoesya kũvingũa vandũ va kũthambĩa sukulunĩ wa imwana wa Kalulĩnĩ Boys, vala vanatũmĩe kĩmanza kya silingi milioni 14 sya kĩnandũ kya CDF. Mbee wa kũtongoesya kyathĩ kya kũtuva amanyĩw'a ala manekĩte nesa mĩtianĩnĩ mĩvĩtu sukulunĩ ũũ, vala ĩsũngĩo ũneeni wa mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ Francis Ndimo, ũla ĩkũlĩtye atetheew'e kũola ngalama ya mathiĩ ma fees ala matiĩtwe nĩ asyai. Mutuse wenda anene ma masukulu kwĩthĩwa maĩtĩkĩlya amanyĩw'a ala mamina sukulu kũnewa mavalũa moo, namo asyai kwĩthĩwa me aĩkĩĩku kũmina mathiĩ asu moo. Wewe pambana, pambana na mzazi. Mzazi ndo alileta mtoto, mtoto hana hatia. Pambana na mzazi, weka mzazi kwa, tutaongelea, mkuwe mnawaweka kwa Credit Reference Bureau hapo kwa Fuliza, ikiwa hawezi. So upambane na mzazi. Sijui kama, I don't know whether you understand where I'm going with it. So mtoto akimaliza shule, mtoto apewe certificate aende akaanzishe maisha yake. Lakini tuachwe na mzazi, sababu deni si ya mtoto, deni ni ya mzazi. Mnanielewa ama hamnielewi? Kana ve kana kethwa ana ĩkoani na sukulu. Na hivyo kana kethwa ana ĩkoani, ĩkoani ĩthaa ya mũsyai, kwoou mtoto aondoke. Lakini mzazi afuatane na mambo yake mpaka alipe, hata kama atapeana ka formula ya 200,000 every month, every month, every month, mpaka amalize. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mutuse aelesya ona kũtw'ĩka kĩmanza kĩla kĩnene kya budget ya Kenya kĩthĩĩtwe kĩitengewa kĩsomo, nĩvethĩĩtwe vaikũsĩwa kũsũlwa kwa mbesa ii, kĩndũ kĩla kĩkonany'a na kũselewa na kũema kũvika kwa ilovia syonthe sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a masukulunĩ kana capitation, vala wenda alimũ anene ma masukulu kũvanĩĩa nzĩa sya masukulu moo kwĩyũkĩlĩlya ũkwati nĩ kana kwĩsianĩa na kĩĩ. 28.1% of the national budget of about 4.2 trillion, 702 point something billion is going to our education sector. We know there are problems in terms of cash flow, in terms of capitation, but we want to request us, all of us, as stakeholders, just like you have problems in the family, just like other countries also have their own problems, we cannot compromise our education system. That's why almost a third of the budget is going to education. Na tunataka tuwaulize walimu, our principals, employ every other means to be creative so that we keep our learners in school, so that, because education is the equalizer. Education is the backbone of our country. For those of us who are in this region, we know there is no coffee, there is no tea. The only thing that will make us to prosper, the only thing that will make us to catch up with the rest of the country is if our kids go to school. Sukulu wa Kaloleni Boys nĩw'o wa kelĩ kwĩthĩwa na vandũ va kũthambĩa kana swimming pool katĩ wa masukulu onthe ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa syũa kana Eastern, vala yu ũkwĩthĩwa kĩtuo kya masindano ma sukulu sya secondary ĩlembetanĩ ĩĩ vamwe na kũkwata mbau kĩsomo kya CBE. Kĩsomo kĩla Mutuse waendeea kũkĩkathĩĩa vamwe na amanyĩw'a ala matanakwata ĩvuso ya kwĩyũnga na imanyĩsyo sya universities kwĩkwatĩa vundi imanyĩsyonĩ sya TVETs. This country requires intellectuals. This country requires academics. This country requires doctors, it requires lawyers, it requires professors. But this country also requires technical people who are going to do and make the work to move. Sijui kama mnanielewa. That is why from when we were designing our education system right after independence, we had universities and we had polytechnics. But then down the lane, We collapsed everything. Polytechnics became universities, and therefore we could not have the technical skills of people who would make things happen. That's why we have reversed now, we are going back to curriculum-based education so that people can choose their pathways. Sijui kama mnanielewa. Mũtongoi TV kuma sukulunĩ wa imwana wa Kaloleni Boys, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na ĩndĩ tũnamba kũmina, nĩenda kũsoma o ũtũmani ũmwe. Nĩona mũndũ kwasya, nĩ mũtongoi Pato, nĩ vaaka wa sukari, tavya mwana ũsu aumye Kalonzo mũnukanĩ, na ithyĩ nĩ mbaka 11. Maeke kwoya Kalonzo anandavisye ndesa ũlika silikalĩnĩ ĩno, keka nĩ ũkũlika ethĩwa alikile tene ĩyambĩĩa. Na ũla mũndũ wa kanisa aumange siasanĩ vyũ, ndatonyana nasyo, nayo Gachagua aete isu etiwa e weka, etha ti Kalonzo makeew'a ta makalw'a. Nĩ mũvea mũtongoi Pato na ala angĩ onthe twakwatĩanĩa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ũndũ ũmwe na ala matetheesya kũmbany'a maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũkwendea kĩwĩoo kĩseo, tiwa nesa.